Puilana tirpra hastini jotto tiprasa khagnang maya ganang rongno hambai taisi baya faru. Tini dongli bagai hanya hai video ketal kaisa pima phakya ba normal sawi khnarna taisa musung phika. Sini tiprasa jotto buma bupa hanjagai tongnai rongno sawi khnarwane ang norongno. Ang to norongna hamya sana buthanya norongna ang to bujognai buya. Kunjubai khenakai mokol banyuke kisa saya tongi malia. Norok buma bupa hanjang nairo jottono bkhawo simi wan sogoi tongo ani bsaje aguliwo dugano tongoyo. Ani bsaje Gujarat pori tongoyo. Ani bsaje Bengaluru nursing khlai tongoyo. Ani bsaje Hyderabad company was hamung khlai tongoyo. Hai himichi mise buma bufarok ba bilai tongo. Sabni besaba angka masa musuh beri rok ba sak phali ba abo manjagai media rok nukjagai tongai bakya na amo ke buma bufa saimane ja maya ba angka sudu ekmatro sudu bkhawo wansogo ani besaje aguli tongoyo ani besaje Hyderabad tongoyo hai hini chimise norka wansoglai tongo dugano tongmani maso besubu mante besubu tangte mas kaisa keni katham tongma banyo nogo phaipru hungkangkai 1.5 lakh ni iPhone se yago tuijang nugu heka amu ba buma bufano wansuna nango dugano tongoi maso besukba mangkha sal mas kaisa thamsi dugano thangu asukbai ba bahai 1.5 lakh ni rangni puno ba ani besajing manka na buma bupa saimane ja mayangka abono tang sanani thanya pamkha sudu ekmatro wansogui tonga ani besajing baira tonguyo besarongna simi manjago aro hni sanani koja aro bufro haing tongi hanani koja masa musu aba haito murongno nugui sapanye be tongo buma bufarongno aproko buma bufaro bunyo sapanya ni se joli jago numa krei saimama krei khlatar de ani besanon opman khlaye hini आज je sapanya ni kutubu heka lukelo bubaksa tongo o buma bufa hanjang nai rongno yang unni jini bihingno u buni besa selabai u buni besabai kobul roi sawi tonglai bo tongo bini bihingno bunyo bedogei ayang bini nogo bui phatikha afrika musu bosali bosai boro boro dogano samung nango aro thana nango hnei bihingno buibe klangai thangai yakari thangtika afrika musu bosali bihingno ba bosajingno dol musu hawar nglai tongkha ang kebono bumung salani thangya kebona ang nung yasi sunabu thanya norongno wansoginya je masa musu ta tongkrei o dunia jotono saimano tongo aba hairo keto kaise kuchu nuwi chawa henka apurke bosse ulta tasha joli jago proman de rui mano jaga doromi mano hene ji sawi tongo abagni osrai khonai rok rida ya asol ke o guardian se hamya baksa tongo nogono hai nijini bihingno buibe tonoi haikene tongkha sai aram khlaye nijini besajono nogo muthui kubun borok bai tongkha haikene bufa aram khlaye hege abo ning buma bufa sa haike tongo ke besaka bahairing na jesa bufa jemon buma jesa besajek ahani insinai abono buni simi khnai lapkrei kaisa kusu nukha kaisa kusi khnaka hakene nijini bihingno nijini besajingno nungba sawi bujogi tonani nangkha manja yapurka asingno kotor salai tongo manja ke media kafir simse bufur haingi tongse amba sasime blase hani heno saimata te imani tongo
soiche manjaka media kaka apurichimi bihingno kutoka apurichimi bwsajingno kutoka bufa saimano bwsajik saimano bihik saimano bwsai saimano aba hakeno longon khlai buni pusan sai chongbayu u buishapur kabla joli jago ha sakani dunia ni ব্যবসা ka hamtai tamu tomo sak phalai rok hai ha sabu sadi nubu nungde la song kai goiro gai tong de hakisi bini hajira kalayo phai purung ka asuda rang lekhai phayu bonono hono wansani kokbai khayau jai loyau jai oma hai tomuni bagai no o tomurong no jotono nugui sringlayo jotoni bihik jotoni bwsajing no asol nung bufasa hamna nangnai asol nung bihik bo cinta khlaina nangnai abos jiniti prasa rongni nung judi nung buma bo hawan soya ege nung bahini bwsan nung sikari manai nung bwsai tongmani hai hinga ka nin bihing no nung bahai phrengi manai jot tiprasana asik sawina ani video no mathari chine ani video no naidi sama saya tongka and please comment ka sahajodi dot tiprasana kaham krung songdi jot tiprasana hambai